מחום וחנון חטאנו לפניך רחם עלינו אדון סליחות בוחן לבבות עמוקות דובר סדקות חטאנו לפניך רחם עלינו אדון נבלעות מדיר ונחמות כובש עוונות לא בסדקות חטאנו לפניך רחם עלינו לא רטלות סולח עוונות חטאנו לפניך רחם עלינו פועל ישועות ערך הבא שלך, ערך הבא שלך, ערך הבא שלך, ערך הבא שלך, מעשה מעשניך, אל רחום שמך, אל חנון שמך, ובעוני עמך, רחם על עולמך.
Amen. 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 دعنينا عنية دعنينا عشكة ديانة قريبة في دعتة في مكثروحة ديانة موهر مريا ونصان قلبي مدبحة ديانة خب بيتين ديانة شبه بتأسيرة ديانة مشاعر متانة يمسو ديانة ممانطة ديانة مخبس شتي ديانة شبه قلقات ديانة ريبا رما ديانة شبه البام اسبا ديانة دابين شمو بنو يروش علينا ديانة يوهارا كرمي ديانة شبه ريحو يلا من حسب حلوته يلا من مهد دقا يعني لحنا مش عارف بس بو وتونا نقول كيدتها يعني لا يوم قبل دعاء يا باتار يعني مرة خمسة سنة بشنا حبيرة ليه أنا لازم أقولا يعني الخدمة ما قال يعني حسب حسب وتم يدور بخضر بيدار يعني أنا رحمن أنا رحمن شزيب رحمن بروك رحمن إذا من رحمن ما شفت أنا بقول إيش خانة ما هجوني ما بيكينان من الشمح ربا يا شماع عيوني Amen.
Thank you.
שוב מנחם על רפיך ומנחם על עמך, תקשור על עוני על מאוד ואל לעד תזכור עוון, הנה בית נעמך כולנו התנעז למע שמך, אל תנבא כסי כבודיך זכור את הפרק איתנו מעבונים אנו ואל נעז למע שמך, כי לבו משודים עליך חטאנו אלון זלח לנו עם השמים וכתוב העדים אלוהי תמור רחמיך תקדים למען אבו סל מתכסדים גברתו בעמק הסידים אבתו זכור היום לנו כי לבו משודים עליך חטאנו אנחנו יחטאנו בבין רצון אלוהי גלי לנו עת רצון למען תרום יעקד כרצון ואי לבושת כופרו לרצון עקדתו זכור היום לנו כי לבו משודים עליך חטאנו אלון של אחלנו אם הרבינו פשע בעבירה אלוהי תעשה בעתירה למען תחזה סולם ועירה ואילן במקום הנורא ומתו זכור יום לנו כי לבו משודים עליך חטאנו אדון שלח לנו אתנו לחלות פניך ושלמת יקדם פניך נעד דבישנו נעד שיבנו רכב ועמך וישראל וסרוטים ותחנויים הרי נבינח ויצמח וכנח סבלדי חייה ומתייה תוסיף לחיים ואיס לחמים תוסיף תייס לעם עניים ותודה ורוק ענד ומעלנד ומשבנה ומקדמים ורוק יעקב מהרעד יחיקה ויסיק זרעי מהרעד ושביה מחה ומסמנית ומחה מסי דבר וחרב ולעל ולערש ביוזה ולשים לכפה ושטן ושערה לכל הימים וצר ממנו מעמך חיים טובים שלנו ממך כי מכל חיים עמך צלחה וחסר עשר מנו למען שמך אנה אלוהי אלוהינו אסר ממנו בתינו ובתי כל עמך ישראל בכל מקום שהם דבר וחרב ולעל ולערש ביוזה ולשים לכפה ושטן ושערה לכל הימים וצר ממנו מעמך אליך אדוני נשאתי עיניי שמע קול תחנונה כגודל חסדך גברו יגונותי ויבו הנחותי ככל עוונותי שתה לנכדך Amen.
بعد از من قریب امنو امن ایش مربا مبرخ بلا مولمی علمیه برا بیشت باد بار دوما من نصیبت در افضل ایبت اللال شمیت کشا بری خول علم کن بلخطا شیر اللال ایش بحتا بن احمتا جمیل امی علمیه بامنو امن تیعنو بیدعتو برحمیم نشمائی تکو باسا قد خیر امین تشمع تبیلت خم براتو امین بیانه کل عطیرت خیر امین קיים בנו ובכם, בקרא שכתוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים אמין ויברכתכם כאשר דובר לכם יכתובכם האל בסב לחיים טובים וכן יראת זאת ונאמר אמת כבר סנטון בדון שונות ונאמר חוב בישראל קודם אבונה בשביל הרעב ואמרו אמת אמין ושנו מאמן שמייחים בסבב בשבוע ונחל שיזה ברפואה וגול ברחב פערה ריבה יסננה אחון אמו ישראל
ישראל ואמרו אמן. אמן. שלום באור המאף וברחמם יעשה שלום לכל עמו ישראל ואמרו אמן. שלום מעלות. מה מכנתי חנון השמעת כאילו ביתנו לחזור חשוב לכל האמא אותו שמעת לא נמנקים וחסי לך למיד וברית. כי בידו נקי בית הנפשי. ולברחת הנפשי נענו שום לבוא שום בוא ולאי שלי אדנו כי עימא אשר הום חיידו ודי ישראל. כל עבונותה. Amen.